Pas na update hai. Ready? Camera lang lama. Ready? No namat ke nil studio long pen nili Bikram Teron la pen nilitum nilitum karbing long live studio pen puthot nilitum live stream kebang thepi bangalalo non Diphu LAC result puthak nilitum direct live stream le chingki chethan padolo nang nilitum hadaradak rong person pen long soder do nilitum staff reporter la pen lang litum pen le litum chingki chethan padona ingtisa ho nililam arjulong lo manang li Diphu rong sepi pen labang se LAC puthak update tha non amat ni dak Diphu pas mile la Diphu man jaro dak pas mile long sidolo non dak counting bom lo non pinangon aron non dak kelakha apai en bom lo as non amat ni leng long nankili bangke dak Diphu LAC puthak lo la bangke dak Harogat ST SC 109 Harogat ST constituency results non ni leng nang li lo si non dak labang ke edron on si non dak Harogat panon lakha pon bom lo la si kado ka wi ni dak ni lang tum han pachi pon po edron orong Harogat ST long pen bang ke amor sing ki so bang kado ka wi long pon lo 36,003 la pen ke long pon thu lo joraming leng mate congress pen lo 11,752 la pen ke Jotson be mate ASC asong man bangke kadu ka be non mat kilong pon bangke 1357 la pen ke John Bernard Sangma mate JSP alang ni kilong pon bangke 1477 la pen ke JI Kathar mate EPHC asong pen alang li non man kache polong pon bangke 21,261 la non mat ni rideng la ansi long lo pen non mat ke ni dak thai long ateng kulo tangte BJP si non dak Harogat 109 Harogat ST constituency alang ko manke dak non mat ke BJP si leading kon mom la lalo Chirpalo intisa haladak Diphu LAC labang so counting along labang so strong room long counting along aleng it take mama tum sikewang lo peda bada pen la pen jong si nali tum joy ke pote inut bahini supporter tum phan madu supporters tame chok e thethenia alam the arju ponik tha rat pen chok non mat ke ladak ni liga thek long kon teng bangada mane aleng it mare candidate dang li thek long kon pesa tame dak pinangan arara tum ni cameraman mo cameraman onurut krusu public ko dikha bole dak pinangan alang le tum ke support atti ma tum phan mane aning ke parong dun mate aning ke pathi dun tum dak pinangan do asini dak arju ponji dak EPHC asong banalang tum aphan aning ka chithe la sini lelang tum hana nang nang ni labang so pini counting along ko aning ke chithe do ni ka chithe ke do tum la bidding MP election nang ngai phan ko ana vote pa si hai pusna tum ning chithelo ni non bang ke counting bom nang mati ama si non mat bang ke udah khela tangte pida pen counting bom lo non amat nang tum masong pen ko an si non amat Diphu ang kang bang ke long kon la itu non si hiri bom nang mati mati la non result lang de non ko bang thang khela so choro lo lang li phan nili pothot alang tum phan arju pon thuik tum alang li teron sang ho do lang li rat sai klamang tu lo la penangan karbi ariso mate karbi owe kimi ban lang li enut songja polo la selang li phansi ni li pothot karju phansi ni li arju poning tung lang li pot moteron kado maka hai lang li pini la bangso pini dak tum 6 FC permanently constituency Diphu long la bangso pini election counting bom la se bangso pothak lang li ma song se hai kunang mata bom non mate pu selang dun bom lang jo ko matong ni hai pu thele mo thelan vet lo mapak le hai seta me rat se ka pai lo pot rata ke mang mang pa pachunik nang po la pen central level long seta me mapak le chari seta me rata ke mang mang ke kai kita papleng nang po la pen demokrasi ban ka pareng dia pan si claim nang po son rata pan ka chine ka hulu la son claim ke dia nang ki churu public lo nali phan apor na pidun theka pot la si non mat ni lilong report angale la pulo dak pinang anara tum dak supporters sa tum me pinang ando la pen dak dak
nono mat theklong pon pote penang anara tumang dak tuwari ri alang le tum si dak ching som num pelo athe komasi ke hajima komasi ke rem lima alang tum aning the pipi la son sido asi nono mat nirideng long nagale la puan hello teron sa ho nali phi penangana rara tum aning karong pa nahuri sai son si thek polong la so teng polote BJP tum ke hayang thek che theklong pa me son si che thek non non ko theklong long lo bodi kalang lalo bukajan churuparlo nali phan ingtisa ho nali tum rong parsang phasa me nali tum phan churuparlo nali tum technical staff tum hudagan dam pen pedawada pen nali tum chipaduk chipalak pen karbing long live kelang ara tum phan nali tum live update pi thek pot nali tum phan akiru pi pajirlo tangte nili screen along nili paklang poning tung bang ke lalo labang ke Omar Singh Tisolo alang li non katukowe angkang pi pen kelong BJP pen kelong alang litum la biodata mate labangso Lok Sabha labangso total itu hoy check po nai tu ya total lalo lalang like jay katharlo alang li jay katar Diphu ST Assam party bank ke independent lo alang li ke Joyra Mingleng lo Diphu ST Indian Congress pen lo Lasi non amat ke litum langdamer lo pulote non amat ke contest te bom pustame BJP FPSLC lapen Congress ang bongsi non amat ke karbing long labangso political scenario mate labangso result Indian general election labangso results tame niltum thek pon long stame la soteng polte bukajan ben stame declare erlo pusini tum arju long lo la soteng polte bukajan stame high erlo BJP pen si high pon lo lapen non diffuse tame pu parlam le morsing tiso si lead pon bom lo la sonta se kapre dim stame lead pon mol sta ki lead bank ke chugedam tang 2019 election ahud ake hai Horen Singh be ke hai ongdung avut pen ke hai son bange non bange thek pon long le stame alang litum BJP pen kaning je pon ateng pote above 4 lakhs pen si high pon ji po samela soteng pote high pon nun e det ta high stame non ma ke bajihiri in ko sociology la soteng polate penangana por ke dolang non mat ke itum pura 40% ma ke dam lo sa 40% ang mong stame non mat ke BJP si lead pon bom lang tangte litum bukajan lapen hamren LAC